Donc ça limite les déchets liés à tout ça. C'est une super chaîne. C'est qu'on leur est presque raid mercredi. On l'avait suggéré que après. En tout cas, c'est cool, ouais. Tu vas pouvoir avoir du bon matos. Après, tu garderas le téléphone pour te faire une seconde caméra, peut-être. Nous, ça avait été le cas pendant longtemps avant d'investir dans cette caméra-là. Il y avait la webcam de mon ordi, puis mon portable ici au-dessus. Il surchauffait de ouf. Il fallait qu'au bout de toutes les heures, que je le table, que je le débranche, que je le pose sur le marbre pour qu'il refroidisse. On tablait le portable. Ça me transmet des éclaireurs. Merci beaucoup Anne. Et j'avoue qu'ils sont vraiment très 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 bons. Le goût, franchement, si on aime le café, si on est fan d'éclairs au café, ah ouais, c'est vraiment une tuerie. Vraiment, c'est. J'ai pas ça pour me jeter des fleurs, mais je suis très très content de ce que j'ai fait. J'essaie de faire gaffe d'avoir assez de crème aussi. C'est le dernier, je pense. Allez, on va inverser. On va se le mettre ici. Et bizarrement, la vidéo a pas non plus percé, quoi. J'ai fait une vidéo assez travaillée. Oh, tant pis. N'empêche, la chaîne TikTok, bah, je suis assez étonné, ouais, il y a pas mal de follow. Donc c'est pas que ça porte ses fruits, mais c'est une belle avancée, je trouve. Donc merci à vous de rejoindre à chaque stream. Merci beaucoup. Si pour le paquet, j'ai fait 1 kg, 1,95 kg. Ah oui, ça je me rappelle, ouais, que t'as en passé pas mal, ouais. Charlie est super sympa au téléphone. Ah ouais, tu l'as appelé elle aussi. Tu lui dis quoi? C'est Tigal ou ou tu lui donnes ton vrai nom de super-héros? Peut-être que je viens de me réveiller aujourd'hui, c'est genre de match de rugby, Castres 7 Rochelet. Ok, cool. C'est aussi section Perpignan. Et ouais, je vais essayer de pas rater ça. Sur le forum, ouais, presque autant que toi. Non, c'est presque pas gentil pour lui ça. Ah, il est adorable Inforia, ouais. Très très bonne chaîne à suivre, ouais. C'est bien de recommander des streamers comme ça, merci à vous. D'ailleurs, si vous êtes streamer là dans le chat, n'hésitez pas à faire la promo de votre chaîne, à en parler si c'est quelque chose d'intéressant et de légal. Oui, ouais, je vais la prendre ici. Tu la veux de suite? Ok. Dans les positions comme ça que je pense à mon dos. Oh, le pétou. Peut-être pouvoir en faire un dernier après. Ouais, ça va être chaud de night. Là? Non. Non, allez, on verra après. Tac, tac. Les chocolats pour décorer. Je sais plus où je les ai mis. J'ai dû les laisser dans l'échelle d'ailleurs. Non, oui. Haha.
Je donne mon ordi actuel à Infera contre un ordi reconditionné un peu plus performant. Ah, c'est trop bien ça comme échange. Et du coup, il va s'en servir du tien comme contenu sur, sur ses streams. Je comprends pourquoi tes vidéos TikTok pas marchent. Bah moi non plus, écoute. Je pense qu'il faut pas chercher à comprendre, je pense qu'il faut pas batailler. C'est vrai que j'en sors de temps en temps. D'ailleurs, il faudrait que j'en publie d'autres. J'ai commencé à décortiquer les lives qu'on fait ici. Je vais peut-être poster plusieurs petites vidéos d'extraits de live ici. Ça prend un petit peu de temps, mais une fois que c'est fait, ben, ça donne une banque de posts réguliers. Et ben, c'est ça qui permettra de mettre en marche la machine, quoi. As-tu des conseils pour un éclair réussi? Je galère à bien les cuire. Alors le four contribue énormément à la qualité de l'éclair. Faut surtout jamais ouvrir ton four. Faut faire une bonne pâte à choux aussi. Faut que ta pâte soit bien, faut que ça soit bien équilibré, pas trop hydratée avec tes œufs et qu'elle ait une bonne consistance. Plus elle sera liquide, plus elle pourra péter en fait. C'est parce qu'il y aura trop d'eau, donc par transformation du gaz carbonique qui va se dégager, donc ça explosera. Et ouais, après le four, c'est à toi de faire tes essais. Faut pas qu'il soit trop chaud, faut pas qu'il soit trop froid. C'est Si tu veux, il y a la recette sur le Discord, si tu veux suivre ma recette. Le procédé, c'est sur le live de mercredi, si tu veux vraiment toutes les étapes en mode tuto. Et après, il faut voir. N'hésite pas à poster sur le Discord tes photos de tes réalisations en pâte à choux. Comme ça, on pourra peut-être donner des conseils plus appropriés vraiment aux soucis qu'on pourrait voir. C'est pas toujours évident de voir les choses à l'écran. C'est vrai que in situ, tu sais, la manière de pocher, de dessécher, tout ça, on peut dire quels sont les défauts. Juste sur une photo, on peut, mais c'est plus compliqué. Mais bon, à distance, c'est ce que je peux te proposer. Ouais, il y a plein d'accros aux éclairs au café, ouais, Anna, ouais. Salut Exodius, comment vas-tu? J'ai une bonne webcam, mais on verra. J'aime bien les deux webcams comme toi, je vais pas encore faire. Mais moi aussi, comme un streamer. Franchement, deux webcams, je trouve que c'est un super appui. Ça permet aux spectateurs de vraiment avoir plusieurs angles différents qui peuvent plus ou moins leur convenir, mais du coup, ils ont le choix. Et toi, ça peut te servir pour faire du plan large, du plan resserré. Et c'est vraiment. Moi, je trouve que c'est vraiment bien, ouais, deux caméras. Perpignan, c'est parce que il se passe que il joue contre la section aujourd'hui, cet après-midi, et à Perpignan. Je peux te donner les éclairs, s'il te plaît? Ouais, c'est le match du bas de tableau là. Donc ça, c'était donc le fameux chocolat au café. Donc avec les petits décors qu'on a fait. Et ça, c'est trop bon. On le commercialisera bientôt, ce chocolat-là. Donc pareil avec le café de Yellow Peak. Comment tu fais pour pas tout manger dans la boutique? Merci beaucoup, Rounds. Je mange en petite quantité et ça me va très bien, ouais. J'ai pas besoin de m'empiffrer pour profiter. Coucou Malia, comment tu vas Malia? Une très bonne streameuse aussi à suivre, Malia Louve, n'hésitez pas. Yotolon, choco préféré le noir. Salut Kino, comment tu vas? Après, il y a des meilleurs chocolats noirs que d'autres. Il vaut mieux un bon chocolat au lait qu'un mauvais chocolat noir. Allez, petit coup de lavette, on va reprendre notre bavaroise. Oh, on est tranquille. Mes streamers préférés sont Loin du ciel qui joue du piano, guitare, saxo. Ok, ça marche. Ah, mais c'est après Paul? Oh, mais c'est trop chou, donc ça veut dire que je suis ton streamer préféré? C'est trop mignon ça! Ah, puis après, t'as des pointures, quoi. Ouais, Loin du ciel, il est trop chou. Studio Demos, là, par contre, je connais pas du tout. Si tu veux de la batterie aussi, Anne, tu as une Astit LED. Je sais pas si elle avait repris.
Ça fait longtemps que je l'ai pas vue en notification parce qu'elle a eu un enfant il y a quelques semaines ou quelques mois maintenant. Donc elle avait fait forcément une petite pause au niveau des streams. Elle en avait refait un ou deux. Là, je sais pas si elle a vraiment repris ou pas. Je l'ai croisée sur un chat, j'y pense il y a pas longtemps. Et ouais, elle est batteuse. Et elle fait des super trucs. Franchement, c'est génial. En tout cas, merci à toi, Anne, ça fait plaisir. Passer 3 heures en intérieur de la norme, sombre de manger pour apprendre la sobriété, la retenue de l'information qui après ça. C'est ça mon secret en fait pour pas craquer. J'ai été élevé par les moines Shaolin. Ah, là, c'est une consistance plus sympa, ouais. Ah, Lord Aizen qui veut une goutte d'eau. Attendez, je vous ai même pas mis l'autre caméra, l'autre micro. Attention, prêt? Walou walou.